Көпчүлүк жакшы эмесиңер. Мен Алим Эркин, Шапкылык кооперативинин канун вакили. Мен 2018 жылы тәрбиялашта эзигилик баш курс сыныбында окуп, окушуну галбилик тамамлап, бу жыл кайтып келдим. Кайтып келип эми өзүмдүн ошо кооперативини баш куруп турам. Мен биздин кооперативде шаптол, чылан, яңак, пияз, пахта катарлык İqtisadi, ziraat, bağ, bərpaqlıq. Bizdən kooperativ deyəni 24 nəfər xizmətçi toxtamlıq işləyib durdu. Mən sizlərə hazırma piyazlarımını köstüb qoyğulu. Kəldim, mən üzəm tırıqan piyazlar mənim bağlı. Üsəb müydə buldu, qında piyazlar yaxşı üsəbdi mu? Yəni bizdən bağ, yanaqlı mı yaxşı olab getdi mənim.